Ok. Yie gorngv mbuox taux sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz. Mienh muoz aac, dongh sienx Tin-Hungh wuov deix gorx-youz, zoux fin-saeng nyei fai mv zoux fin-saeng nyei, tov muangx haiz mv joux waac liuz, just to remind, janx waac gorngv remind. Mv zeiz gorngv mbuo mv hiuv, yie hiuv duqv mbuo hiuv duqv longx yaac hiuv duqv gauh camv jiex, mv baac just to remind each other. Liuz maiv dungx gamh nziex. Gunv gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Yie naaic hnangv Ging-Sou gorngv nor, yie mv zeiz gorngv waac-maux, mv baac yie mv gamh nziex daic weic gorngv Yesu nyei kuv fienx. Naaiv yie mv zeiz daix mienh, yie mv zeiz nimc mienh nyei ga'naaiv, yie mv zeiz zoux haaix nyungc doqc. Yie gorngv kuv fienx bun mienh hnangv. Liuz siangx yie oix zuqc daic weic laaix kuv fienx, yie mv gamh nziex. Liuz yie oix mbuox mienh muoz doic, mbuo sienx longx Tin-Hungh, ziangh hoc za'gengh taux fatv aqv. Gunv gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx, lomh nzoih gorngv jienv mingh. Weic zuqc Yesu Giduc gorngv, Yie zoux domh Ziouv, yie yiem gu'nguaaic tin-dorngh daaih, zungv zuqc mienh zoux doqc. Meih mbuo naaic zoux yie nyei bou hnangv. Liuz yietc zei zuqc mienh zoux doqc, mv baac mv dungx gamh nziex. Baamh mienh naaic ninh mbuo haih daix duqv meih nyei sin hnangv, ninh mbuo maiv haih daix meih nyei lingh wuonh. Daaux nzuonx oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh haih liemh sin liemh lingh wuonh zoi bieqc deic nyuoqc, zoi bieqc douz-koiv yietc liuz ziec jienv taux maanc gouv maanc doic. So yie oix remind mbuo zoux fin-saeng, lengc jeiv zoux fin-saeng nyei mienh, mv dungx gamh nziex, mv dungx mauv ga'ganh nyei mengh dauh, mv dungx mauv zinh mauv nyaanh, gunv gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx, mv dungx lorz diuh nyuoqc jauv daaih gorngv doqc mienh fai mbuo gorngv zien kuv fienx naaiv gauh longx jiex. Hnangv Janx-Meigaa gorngv, speak the truth, preach the truth of God, the word of God, the good news. Yeah, the gospel is foolishness to those who are perishing. Naaic mv zeiz yie ganh gorngv. Mv zeiz yie ganh gorngv, naaic yiem Ging-Sou. The gospel, the good news, the cross is foolishness to those who are perishing. Ninh mbuo gorngv butv ndin, deix Tin-Hungh mienh naaic butv ndin. Mv baac zeiz nyei, sueih mienh gorngv, ninh mbuo daaih buatc mbuo hnangv butv ndin, mv baac mbuo naaic maaih orn-lorqc, mbuo lorz duqv wuov ziangh maengc wuov diuh jauv. Weic haaix nyungc yie bieqc hnyouv taux mienh gorngv, hnangv buoqc zaangc naaic meih zaangc jienv meih nyei, yie zaangc jienv nyei duqv niaa, why meih njiec qaqv zuqc gorngv meih nyei aqv? Zeiz nyei lorqc. Ging-Sou gorngv heuc yie gorngv ni. Ging-Sou gorngv heuc yie sienx liuz, yie buatc liuz naaiv ziangh maengc nyei jauv, yie buatc liuz naaiv kuv fienx naaic, yie oix zuqc gorngv mbuox mienh. Weic naaic yie cingx daaih oix zuqc gorngv. Meih laaic duqv gorngv yie naaic oix mienh hemx haic, meih laaic duqv gorngv yie naaic butv ndin daaih mv nzang oix daic nziouv. Mv zeiz hnangv naaic lorqc. Mv baac Ging-Sou gorngv heuc yie gorngv naaic, yie daaih zuqc gorngv niaa. Liuz se gorngv yie gorngv kuv fienx zuqc mienh daix, yie mv gunv, yie daaih laengz daic. Yie laengz daic weic Yesu nyei mbuox. Weic zuqc mv maaih haaix dauh gorngv yietc liuz ziangh jienv taux mangc gouv mangc doic mv zuqc daic mv norm sin naaiv. Yietc liuz ziangh jienv mv daic naaic gorngv taux lingh wuonh, gorngv taux wuonh baeqv. Liuz mv norm sin naaiv maaih norm hnoi mbuo daaih zuqc daic mingh biopv njiec ndau benx nie. Liuz yie fungc gunv gorngv kuv fienx zoux longx nyei jauv zuqc daic naaic mv gauh longx jiex. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mangc nyei mienh, muangx nyei mienh, caux share nyei mienh. Tin-Hungh caux meih mbuo dongh yiem. God bless you. God protect you. God be with you and bless your family and protecting your family. No matter where you at, no matter where you go, nothing can harm you. No evil can come close to you. God protecting you. Amen.